Naiwai mtong ye maising phi ya nai, chini Government of Tripura ni Fishery, Cooperative akhe PTG ni Minister bromnang chini Prem Kumar Reang, akhe dais wo maising phi ya nai, TTAADC ni bromnang, akhe Deputy CEM Animesh Debbarma, akhe BESCO ni President and General Secretary, TTAADC ni bromnang EM Baburanjan Reang tongthou, BSCU phung tongthou, Songrongma phung tongthou, BSM phung tongthou, tre tre phung tongthou chung. Keha jati ni development, akhe jati no tuisa ni hing ye, mthoi, mdei mdei khe khe ni hing ye, nainai rao se. Abo bai ye ang tini yo YBA ni ong ye tini present khemo first time ya, Hojagri panda wo lai thanai korbo wonchi yo, je Hojagri BSU bai khe songsoyamo ni poila ma attend khe yo, akhe tini yo khe second time nrao ni buskang wo attend khe naima ni bai ye, opportunity mai bo ni bai ye, bari khe ye BSU rao no YBA ni torof ong ye hambai mai phi ou. Akhe chung request khe nai bodi khe ye no, Bru ni bsing yo bangma mthoh ong ye tongnang pho, bung Songrongma phungthou, bung Choudhury mthoh phungthou, dorkar khe bung Assam no pho tongthou, Mizoram no pho tongthou, Myanmar no pho tongthou, je kuno Bru ni hapsu ha boda tongnaima mthoh ong khe, bodi khe no chung si thunglai ye, Bru no unity khe naima hing ye, ang YBA ni ong ye, joto ni thing yo kabung chungnai. Abo bai ye ang somoi kom bai ye tre taisisa sani naimo khe, je kuno somoi yo chini language no chung recognize khe naima ni bai ye, sudu BSCU, sudu YBA, sudu government no chung asa ye, naisi ye chung tong ye ongnai ya. Tma mi hing khe, Bru ni taoh wo haba, hayong kanaima, chung toi tongmo ni toi duar ni thela ni loge thanngmai ong khe, YBA, BSCU, Songrongma mthoh, Snungnai mthoh, je kuno mthoh chung pal ong khe, Bru ni bai ye le haba tamo juda ong nai hing ye, nrao brao ni buskang wo, joto ni khaphang wo sani manai se. Tma mi hing khe, chini buskang wo, nrao mtom tom nai rao, tini Agartala ni bangma zaga ni phai ye attend khe ye tongphai ou. Chung si ou, bodei khe ong ye, tma khe ni chini BSCU bai je organize khemo, bo Hojagri panda, sudu panda hing ye, bsa, bsu, rza, dance khelai khe, enough ong ya takhu rao. Chung bodi yo no, chini buktui yo samung si yangmo tong, buktui yo chini kromo tong, buktui yo chini correction khe naima tong, buktui point no chung, buktui agenda no khosa ye la khe, chini bai ye, Bru ni bai ye, unity ong nai, abo no chung tuisa nai nang nai, ang bai ye, bodi khe ye no, samung nangmo ni zaga wo, Bru rao taoh wo, ongslo ye, ukloi bai khe, ong ye thanngnaima jora ong nai ya hing ye ma chung ou. Ang sani naimo khe, Bru rao no taoh wo, waiya kha gnang khe ye, bkha krao bai khe ye, salpa hingnaima ni kau, nrao buskang, nrao buskang wo, joto YBA no phaing ri di, BSCU no phaing ri di, erpore Snungnai mthoh no phaing ri di, Bru ni joto mthoh tongnaima no phaing ri ye chung, keha moncho khe snam ye, keha organization khe ye, bosi ye ha balo mai khe, Bru ni bai ye le, chung 100 wo 100 ong nai hing ye, asa khe ye, aini somoi ekdom short khe yama bai ye, nrao brao no buskang wo pasa ye, uchih ha, YBA no ong ye, kha kaham ri ye, aini kau rao no pai ha, joto no hambai, YBA long live, BSCU long live. Bari khe khakchang ha, takhu Jalomoni, President YBA, bini kau kaham larumo ni baoh ye. Ang taoh wo Kabo tini ni bo panda ni brom nang Narwai, akhe Bru Socio Cultural Organization ni advisor, akhe ex MLA Shri Rajendra Reang, bono bini kaula ro non bori.